Hi, welcome. Welcome to Africa and welcome to the Eastern Cape found within South Africa. Today I will be taking you on a road trip. Let's just travel around Empuma Koloni and just have a chit chat as we are on this ride today. So, tell me, what do you want to talk about? Is there something specific that comes to mind that you want to talk about today? What I wanted to talk to you about were different African homes, how they were built, and all that, and why do they look different? Or why does one yard have separate houses? Why not just one big, gigantic house? But then I remembered that I already made a video talking about that. So, in today's road trip, tell me, what do you want to talk about? Do you want me to drop some knowledge perhaps on something different? Something I haven't spoken to you about? What comes to mind exactly? Well, a lot of things come to mind, but before I get to them, I just want to say relax. And I know you want to look at the different households, but just try to close your eyes. And if you're from the Eastern Cape, ungakulinge uthi oh ndiyayazi laa ndawo, oh ndiyakwazi phaya, uzogqiba ubhale phansi. Thula uthi cwaka. Uba khona indawo eqaphelayo, unqwale intloko yakho, uncume, ucimele, ulale. Ungakulinge buqajisela apha kwi-comment section bakuphi apha. Ungakulinge usenze eso simanga. Thula uthi cwaka, ulale qha qwaba wena. Uyandiva? Ndiyakucela ke ngokusithoba, ndiyakucela wenze loo nto mntasekhaya. Ndizama ukuthephisha qha ndiqonda uba kuyenzeka yonke le nto ndiyenzayo. Masithembe uba nona niva kamnandi. Kodwa ke mandithi lala. Cimela ulale. Uphole ulale. Ndiyicingile into mandithethe ngayo nani. So, in one of my videos, my recent village video, not so recent anymore, you guys saw the mud house that you saw and you got curious and said, why does it not get washed away by the rain when it's raining? Why does it still stand after rainfall? What happens when there are floods?
Does it get washed away? What happens? Why does it stand? Well, there's no big bad wolf around here. Probably one of the reasons. So there's no big bad wolf to blow it away, which is a plus. Yay! We don't have a big bad wolf. And when a big bad wolf tries to turn around and just make a U-turn around here, we have a way of chasing it away by saying Embu Kwamyalwan, and use sticks to beat around metallic objects. Embu Kwamyalwan. That always chases away the big bad wolf. You should try it sometime. Okay, now on a serious note, let me just drop some knowledge about why exactly do our mud houses not get washed away by the rain? Why do they stand tall? Well, there's one particular ingredient, and that ingredient is called cow dung. Cow dung is a special ingredient. For me, when it comes to certain things, I don't need to introduce the science to it. It just makes sense as it is. You don't need to complicate it and add science to it. And if you're always a curious human being, you probably would have known this as well. So if you were to look at cow dung, at least the cow dung from the villages, I don't know about other places and whatnot, and whether it depends on what the cow eats, I don't know. But in the village, if there's cow dung and then you just leave it there, it turns super hard. It turns into this hard substance. Even when you pour water on it, it's still like hard, very hard, very hard, and just stands there. And then when rain comes, it still stands there. Well, I guess our ancestors saw that and they utilized that to their best. So, what do? The cow dung actually acts like a natural binder, but not exactly like cement. So, what are the main ingredients that we use for building our houses? The main ingredient is soil, not clay, but soil. That's the main ingredient. You use soil. The main ingredient is soil. The soil is the main binding material. I would say in this instance, the soil acts as cement because we don't use cement. So the soil that we use acts as cement. Then we have the second ingredient. In total, we have 3 ingredients. The second ingredient is cow dung. The cow dung acts more like a stabilizer and a fiber, that is cow dung. So, cow dung helps by binding fine particles together. It binds the fine clay or soil particles together, and it also reduces the cracking when the mud is dried up. And then it also improves water resistance slightly. And then adding natural fibers also improves the stability of the house. What are those? What are those? What are those? What are those natural fibers? The natural fibers are obviously straw or grass. Just use grass. The grass is also used to prevent the cracking and shrinkage because you're using soil. So that's basically what happens. We have clay or soil,
which is the main cement, like a binder. Then we have cow dung, which serves as a stabilizer or reinforcement. And then we have straw or grass, which is used for crack control. And when we have all of these together, you have to mix them very well through an act that I told you guys about called ukuxovula. Ukuxovula. And then koko uyaxovula. You stamp on it. Stamp and mix the mixture very well. It's kind of like baking. The more you mix your dough together with, that best consistency, the fluffier the bread that you're going to get. The same principle applies to when we're building our mud houses. You stamp and stamp and stamp and stamp and stamp on the mixture. The more you stamp on it and you mix it very well, the steadier your house is and the more resistant it will be to forming cracks. So if you don't mix it well or you don't stamp on it to the best of your ability, then it's going to form cracks and collapse. And when the big bad wolf comes, it will blow it away. But if you make sure that you spend the entire day stomping, stamping on it, then you will be good to go. Nothing is going to happen. Okay, I hope that makes sense. Ndiyathemba ukuba nayiva yonke le nto ndiyithethayo kwaye ndithetha into eyenza nikwazi umamela kakuhle. Andazenza athini xa ndiguqulela, kuba ndifuna uguqulelwa nabangabasekhaya kuba nayazi uba yenziwa njani yonke le nto. Ngoku ufuna ndicacisele abantu bangaphandle uba yintoni kanye kanye le, kuba akho mntu ubhalileyo apha kum endibhalele ndibuza into yokuba hayi bo, thina izindlu zenu zingemkini amanzi nje, ungenzi indlu ngomhlaba izogqiba xa kunetha imvula ihlala ihleli, kwenzekani kanye kanye. And the roofing as well, the rain comes on your roof, so the roofing as well protects the sides of the house, how it's put or it's layered on top of the house. It actually protects it in a way. Design is also very important. The design of our mud huts protected. I hope that makes sense. And if it doesn't, why doesn't it? Why doesn't it? Yeah. Now that you're looking at the views and we're traveling, just relax, empty your mind. Don't think about a lot of things. Just allow your mind to drift off to sleep. You can see that you're starting to feel relaxed. Just go with the flow. Just go with it. Go with the flow. Andiyazi bandedendini, xa ndingayazi ke ndiguqulele elwimini lwam ukuze xa ndifuna ukhalaza uba nanto yakuthetha
ndikhalaze ngendlela abanye abangazundiva ngayo. Nina nilaziyo kulwimi lwethu. Ndiyaxolisa abantu abasekhaya kuba kunyanzeleka nimamele, kuba ndiyazi uba ndingaguqulela koluphi ulwimi. Uba bendisazi isidubata ngendiguqulela noba kusiso isidubata. Ufuna undititsha uba sithethwa kanjani sona isidubata. Wamkelekile, angandifundisa. Kudala ndarhalela ukusazi. Ndiva abantu umalokhoreketuku ukuza kwiqikilisa uba sithini isidubata, khanindixelele sithini isidubata. Cwaka sana, ndazi kwanto ngaso, ave ndirhalela. Ndiyaqonda uba kodwa ingathi silula ukusithetha. Kungathi kulula ukusithetha. Uba ungakwazi nje kuba imiyalelo yaso ithini. Qinisekile uba ngakhawuleza ndisichole ndisive uba sithethwa kanje. Okwangoku andikasazi ncam kuba ndiyazi imiyalelo yaso uba ithini. Kodwa abasaziyo bayasazi. Khona sasenziwa apha isidubata. Ngubani owaqala isidubata? Esiqaliswa yintoni? Noba ngumntu owayethetha isiXhosa qha ufuna ukwathetha ulwimi olungaziwayo ngabanye abantu, nabantu afuna uzithetha nabo nabo enzele bangabeva. Waqonda uba hayi wethu singamaXhosa sonke, sasiva isiXhosa sonke. Andinokwazi ukuthetha kakuhle ulwimi olungaviwanga ngabanye abantu phambi kwabo. Mandiqale lwam ulwimi. Waqala isidubata ngaloo ndlela ke ngoku. Mna ke andisazi. Ngoku nam ndingasaziyo ndifana nalo wayeqala isidubata. Ndifana twatse nalo wayeqala isidubata. Kuba nam ndifuna ukuthetha ulwimi olunganoviwa ngabanye abantu ngoku. Ke ngoku olo lwimi lwam kuba sisiXhosa. Wena ke usivayo isiXhosa ofana nabava isidubata. Yabo? Andithi ngozimoshileyo? Ngathi ngozimoshileyo bolwazi ulwimi lwakowenu. Kwangoku ngongandiva noba bethwa baphi, ndithini kanye kanye. Ngozipholele nje nabanye, ungeva noba kuthiwani. Okanye ke ngofana naba bona bafuna ukundiva uba ndithini. Noba bazikrwentsa intloko bafuna undiva uba ndithini. Ikhona enye i-DVD endayenzayo xa ndibalisa intsomi. Uyayazi mos kuthiwa xa ubalisa intsomi ubothi, iimpondo mazingaphumi kuwe entloko. Maziphume phi? Maziphume phantsi. Laa nto utshoyo uba iimpondo maziphume phantsi zingaphumi apha kuwe entloko. Kwabakho lo mntu ubhalayo kulaa DVD uba ndiyakuva apha xa uqala i-DVD yakho yatsho uba iimpondo maziphume apha zingaphumi apha. Ithini into? Ndicela undixelele uba uthini. Kudala ndizama uyigugulisha laa nto uyithethayo, ndifuna ukwazi uba uthini kanye kanye. Ndaqonda uba andizuphendula kwayo loo nto mna. Andaphendula kwayo loo nto. Qho xa ebukele laa mntu uthetha yonke le nto inye. Ndiyacela unditolikele le nto. Qonda uba andizutolika kwayo loo nto. Uzoyenzani wethu? Ayinamsebenzi. Noba akayenzanga okanye uzoba khona obukeleyo amtolikele. Kwaye zikhona nezinye iintsomi endazenzayo. Intsomi yam yokuqala ndaqale ndacacisa uba isuka phi loo nto. Ndazixelela uba hayi, ocaciselwa ngabanye ke abambonayo le nto ayibhalileyo okanye ngoomini ayibhaqileyo yam yokuqala apho ndibalisa khona intsomi uzondiva uba ithetha ukuthini into yokuba mpondo maziphume apha zingaphumi apha. Hayi sana ndayiyeka.
andifane ke ndizivule ii-email zam ke mna zale channel, ndizivula ngelo xesha nelo xesha, ziyaphela inyanga noba zimbini ndingavulanga kwaye zonto, ndingafundanga ngaloo nto. Kudala ndatshona ke nalapha ebantwini uba uba ufuna undibhalela into ofuna ndiyibone kwangoko, ubundibhalela ku-Instagram, ndoyibhaqa kwangoko ubundibhalele phaa. Ububhalela i-email, hayi sana, chances are andizubona kwayiloo nto mna ndixelele. Ufuna undixelele phaa uba heyi ndikubhalele i-email, khambe ujonge ii-email zakho ube mnxaye ngontam ndiyojonga, uyaqonda. Ngoku ke undibhalele i-email loo mntu, wandibhala i-email ngowaqala ukubona efuna ukwazi nyhani uba ithini le nto. Ubhalele i-email kwi-subject ubhalile uba ndicela ucacisele uba ithini laa nto uyithethayo, wabeka ixesha lale ndawo ndithetha ngayo uba iimpondo maziphuma apha zingaphumi apha. Wathi khandixelele sisi wam ithini le nto, utheni apha. Ndazibuza apha engqondweni yam uba hayi bo, ngumntu otheni nalo, caba ufuna ukuyazi sana uba le nto yezi mpondo ithetha ukuthini. Ndaqonda uba ndizuphendula kwayiloo nto. Andayiphendula nayo and ndizixelela uba andizuyiphendula kuba ndiyifunde sekukudala, ndiqonda uba inoba seyifumene le mpendulo nayo eyifunayo. Andayihoya ke, andamphendula kuba ndicinga uba noba seyiphenduliwe wethu. Ndacinga uba hayi noba seyiphenduliwe wethu, hayi ke ndazibholela entloko, andahoya kwayiloo nto. Emveni koko kwezi veki zidlulileyo okanye iveki enye okanye iiveki ezimbini ezidlulileyo, ndingena ku-Instagram ke xa ndisithi ndiyafunda, kukho abantu abandibhaleleyo ke incwadi encane. Hayi ke ndivule kweli cala lencwadi encane abantu babhalelayo khona, ndifumana incwadi encane efumaneka kulo mntu. Lo mntu uthi, sisi wam, asogqiba afake le DVD ndithetha le nto yempondo kuba maziphume apha zingaphumi apha phambi uba ndibalise iintsomi. Uthi, sisi wam, kudala ndibhala kwi-DVD yakho, ndakuthumelela ne-email, khawundixelele ndiyacela. Uthini kulapha, ithetha ukuthini le nto? Unqale ulibhalile ixesha apho ndiyenza khona loo ndawo, ku-0.16 ntontontonto, uthini, khawundixelele. And bendingayihoyanga naloo nto, like bendingayihoyanga nyhani noba ithini. Kwaba mnqa ke ngoku ngoba heyi ngathi kudala ndibona ezi comments zalo mntu, kudala endibhalela le nto. Mandikhe ndijonge le vidiyo ndizibone uba ndithini kuyo kuba ndigqibele yonke loo nto mandazi uba ndithini. Xa ndijonga le vidiyo ke yakhe, lo mdividiyo, ndiya kweli xesha alibhale phaa. Xa ndifika, hayi ke ndiyatsho uba mpondo phuma, phunga, phuma, mpondo phuma, phunga, phuma. Uba hayi ke ndiqale phantsi ndimcacisele. Ndithi, hayi wethu, xa sisenzelwa iintsomi kuthi azibaliswa emini kuba loo nto yenza amavila, zibaliswe ebusuku. Emini abantwana bayadlala okanye bayacoca bancedise emakhaya abo. Ebusuku ke ngoku phambi uba kulalwe kube mnqa kubaliswe iintsomi. Ke ngoku ke uba uyayibalisa wena intsomi emini, kukho inkolelo yokuba uzawuphuma iimpondo. Ke ngoku xa ungafuni ukuphuma iimpondo, funeka phambi uqala ubalise intsomi emini, utsho uba iimpondo mazingaphumi apha kuwe, maziphume apha phantsi komhlaba ukuze ungaphumi iimpondo, kusogqiba uqhubekeke ubalise iintsomi emini. Asogqiba thina, ndiyayiva. Kanti njengoba eyibuza nje ngalo lonke eli xesha, uyibuzela into efuna uyisebenzisa emculweni wakhe. Emveni koko ndifakele ingoma yakhe ayenzileyo, wenza isawundi, usogqiba wasebenzisa ilizwi lam, wafaka laa ndawo nditshoyo uba iimpondo maziphume apha zingaphumi phaa. Uthi, hayi ke sisi, ndenze le ngoma, like ndiyakonektha naneli lizwi lakho litshoyo uba iimpondo maziphume apha phantsi zingaphumi apha kuwe entloko. Ndenza le ngoma ke sisi wam, cela unikeze imvume yokuba ndiyisebenzise le ngoma. Ndithi, hayi bo bhuti wam, andikwazi kaloku mna. Kwaye andiwazi noba ingoma yakho uyisebenzisa ezintwenini, ntontoni, asinamvumelwano apho masenze ingoma. Khona uba ungenza le ngoma usogqiba usebenzisa ilizwi lam and then uhambe uyokwenza ii-millions mna ndikunikeze ewe, ithini into?
Kasibe na-contract kaloku, unokwazi uvele usebenzise nje ilizwi lam ndingakunikezanga imvume. So wenze ingoma ndixuba nantsi ingoma oyenzileyo ungalisebenzisa ilizwi lam. Fanele undicela phambi wenza ingoma. Asogqiba athi yena, yho hayi ke sisi sendiyenzile ingoma. Ayisudlalwa naphi wethu, ndoyidlalela abantu abasekhaya kuphela, akho apho izodlala khona. Ndathi hayi bhuti wam, anokwazi. Wasogqiba wathi angandibhatala na 1,000 uzawukwazi uyisebenzisa. Masithembe 1,000 ngoo-0 ababini not abathathu. Kodwa uthe uzofuna undibhatala kwinto yaseMelika, into wayibiza ke eno-0 ababini. Xa ke uyiguqule lapha eSouth Africa eno-0 ababini ifike ibe no-0 abathathu. Ufuna undibhatala into eno-0 abathathu ngokusebenzisa ilizwi lam. Ndithi hayibo, kumhlola wanondehlelayo. Ndamxelela uba hayi, andinokwazi bhuti wam, andinokwazi. Ngoba ingxaki andimazi and andimazi noba umculo wam eli lizwi lam ulidlala phi. Yintoni imnyanzelisa uba makasebenzise eli lam ilizwi? Andifuni ungena ezingxakini ezi zinto kusetyenziswa ilizwi lam, uyaqonda? Ezinto endingazaziyo, andimazi. Ube kungumtshomi wam okanye umntu endimaziyo endimqhelileyo, ndiyaziyo uba indlela aphila ngayo nendlela azoyisebenzisa ngalo ilizwi lam ayinangxaki. Hayi, benzamnika akho ngxaki. Qha andimazi, andinokwazi uvele ndihambise ilizwi lam entweni endingabaziyo, uyaqonda? Ndamxelela uba andinokwazi bhuti wam, andinokwazi. Sogqiba wathi yena, hayi, ndocela omnye umntu atsho le nto uyitshiloyo. Ndaqonda uba yho, hayi sana, kwebiwa nento yethu ngoku, kwebiwa nento. Yintoni? Ndifuna ukuthi i-culture qha, andazi uba ndizothini. Kwebiwa ne-culture yethu ngoku. Angomntu walapha eMzantsi lo athetha yonke le nto, ngumntu wangaphesheya kwaye ayingomntu umnyama noba ngumntu omnyama. Uba heyi sana, akazi noba ithini into yethu kodwa uyafika seyizosebela into yempondo phuma apha ungaphumi apha, uzoyenza ingoma yakhe. Heyi, yabo uba sebelwa kanjani izinto, iqala kanjani izinto ukwebelwa. Hayi wethu, hayi, ndigqibile uthetha nani. Thank you so much for watching today's video. Have a great day or night wherever you are in the world. I'll catch you on the flip side.